Omobunge bw'ebunge ya West Mugirango, Omosike Steve Mugaka, nigo omobaso bwe rituko ria rero abakagoikerana ase omoyega omonene bw'ogochakia emeremo kw'omogambi omoyia bwe sub-location ya Mungoris, Madam Stella Kerubo Maengwe. Oyio obagakoira ribaga riaye omogambi George Magata, oyio boigo Bakagokinigwa emeremo na koba omogambi omonene bw'elocation ya Bogichora. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo omojumbe Stephen Mogaka abeire kagotumeka ribaga erio na gokwanera igoro ye chilocation chinyia amo ne chisublocation chinyia echio chibwenerete gochakigwa ase ebunge eria ya West Mugirango. Fatgard Gisemba nere otwariganirie oroboti orwo korwa ase ecounty eria ya Nyamira. Omoyega bw'okomobekera egutwa, erio achake emeremo yaye rimo rioka buna omokonyi bw'omogambi bwe sub-location ya Mongorisi ase erieta Stella Kerubo Maengwe nigo okorekana rero. Aiga omobunge o West Mugirango Omosike Stephen Mogaka nigo aria eira yogochia koyesuguma eserekari ase okoenekia buna chilokesheni naboigo chisub-lokesheni chinyia chiamentirwe ime y'ebunge eye iga ya West Mugirango. Kuna administrative units zikiwa locations, sub-locations na divisions ambao ziliwekwa gazette Kenya Gazette as far back 2017. Tumepata ruhusa ya ku operationalize moja na mimi niko at an advanced stage ya ku operationalize Karachani administrative units. I will ensure that all those which were gazetted are immediately implemented within this financial year so that tupate ma additional chiefs na assistant chiefs. Kobwatekana naya, omokonyi bw'omocounty commissioner o Nyamira South, Florence Obunga, nigo amosemirie omogambi oyo iga gokora emeremo yaye boikeranu ase okoenekia buna omorembe noting'irie ase ebinyoro ao ao. Tunataka kila sub-location watu wakae chini waone vile watadumisha nini amani. Hatutaki siasa ya kupigana, siasa ya amani ndio tunataka. Kama kuna vijana wamefanya form 4 wanatafuta ID, wengine hawajapata ID, hawajui ofisi ya ID iko wapi, kujeni kwa ofisi ya assistant chief, mtaelekezwa vile mtafanya. Na hiyo form kuna area assistant chief is supposed to sign. Tafadhali assistant chief, ongoza watu wako vizuri, kama wajui ofisi wa births and deaths. Omoerio oye nigo omosike Stephen Mogaka asabire abagambi bonsi koenekia buna mwana taiyo okorwa ebunge ya West Mugirango otari konyora ebasari y'amasomo. Gaki chifomu chi'ebasari chionsi pi chigoetigwa ase ofisi ye assistant chief na chief. Inche ogosorora kwane nkori ng'a mwana onde bwensi ase sublocation eye Fomu yaye temocha goika ase CDF office ekero ekoretwa goetera ase office yao buna omogambi. Nkonye tokonye abana baito Nyasae atoete ba Kenya egere baike the farthest education destination aria Nyasae ase abaire. Ginkoripotera egetembe koraiga ase esukuru y'esekondari ya Bosiango egotoka ime ye sub-location ya Monkorisi, elocation ya Bogichora, ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.